Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eda sa veikidavaki tiko ena siga edaidai, siga Vukelulu. Eda vakavinavinaka ni rawa ni da veisemati yani ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai kei na noda vatavata ena noda gauna e ke Santa Rosa, sa sivi toka na 4 ena 3 veimama na miniti. E sivi tale ga na 11 ena 3 veimama na miniti ena gauna mai Viti, e vakaraitaki mai taubi sara tiko na uca ena koro turaga mai Suva ena gauna oqo. Ia sa itukutuku taleitaki vei ira e vuqa, ni sa qai tawa na medra wai, tawa na ivakaso ni wai, na toevu kei na tani ni wai era sa maca tu ena vica na gauna sa oti ena draki mamaca donu i keda tiko. Ia, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veivanua ni cakacaka, ena veivolau ni cakacaka. Sa vovoleka tiko ni suka na cakacaka oqo e Santa Rosa kei San Francisco mai Sacramento kei na veivanua eso eda se qai laki tekivu tiko yani ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, sa tekivu na vuli vei ira na luveda mai Viti. Veikoronivuli sa dola ena macawa oqo ni sa oti na sereki ni vuli, e wasewase ni vuli dredre toka, vei ira na luveda. Nuitaki ni da sa rogoca tiko na ivakasala mai na tabacakacaka ni ovisa, keda na itubutubu kei na noda itavi vei ira na gone ena nodra tuberi ka susu ena veivanua eso era qaravi tiko kina ena gauna oqo. Vinaka vakalevu na veivale ni bula, vinaka vakalevu na station ni ovisa, na itikotiko ni mataivalu ni noda vanua. O ni veiqaravi tiko ena siga levu edaidai. Veitosoyaki tiko beka e gaunisala, e qaqarauni tiko ena tau ni uca e vakaraitaki tiko mai qo ni tau bi sara tiko e Suva ena siga edaidai. Da vakavinavinaka tiko kina ni rawa ni o ni sema mai na tu vakavanua, na tu vagalala, kei kemuni na tiko ena veivanua ni cakacaka. Na Vakabula ena Radio Bula Duavata e tarai vuravura ena dua ga na gauna lekaleka mai Niusiladi, Australia, ena Pasifika, mai Niue, na Yatu Kuka, mai Micronesia, veiyanuyanu tale eso era tiko qo ena wasa Pasifika, kauta cake yani ki Merika, e vakavinavinaka ena veivanua eso era sema tiko mai kina na wekada. Yaco sara tiko e Bolatagane, dina ga ni tau bi tiko na uca e Suva, ia e draki mamaca vinaka toka, ia sa butobuto sara na bogi mai Bolatagane, bogi levu tiko ena Midlands mai Lodoni kei na veivanua volekata, e vaka kina na Tailevu kei Europe mai na vanua vakaVaranise. Kei kemuni na wekada ni dau sema tiko mai ena noda siteseni qo ena veisiga eda duavata ka da sa baci veisemati toka ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu na vakarorogo, vinaka vakalevu na noda vakatudaliga. Vei ira tale ga eso era dau vakaitavi mai tiko qo na tabacakacaka ni ovisa, kei Unaisi Mateiwai vata kei Reverend Lal Mohammed. E tiko tale ga na nona itavi me vaka eda sa dau rogoca tiko ena noda siteseni qo. Io, na iVakalaqau ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Black Rose na Rosi Loa, talaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga. Ia sawa na parataisi, lai yadi lo noqu matakamica. Bula vinaka malumu Ana. Ni bula vinaka mataqali, vakarorogo tiko yani na Beqa Yanuca Secondary School compound. Vakanuinui vinaka ni sa tekivu na vuli ena macawa oqo. Vinaka vakalevu mataqali. Mataqali, vinaka vakalevu. Ana malumu, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. E Mosi Loco. I rogo no ya Tina Serena Siti ni Suka i Lautoka, vinaka vakalevu dua na vakarorogo no mai. Clay Nami, yadra, Cola vina, cola vina na Masekila, ko i levu ni Tabua, e taga ni vanua na Kuruvarua, vina vakalevu Jina, vina vakalevu Jina, na vakarorogo koto mai kei qo qe na higa nikua. Bula Seki, o Litia Tuvakawa, e vakarorogo tiko ga qo, ena koro turaga e Suva, vinaka vakalevu, o Clay Nami, yadra, cola vina na turaga na marama, ni vakarorogo mai Narata, mai Conua, e Nadroga na Voha, vinaka vakalevu Jina. Vinaka vakalevu Jina, ratou sa liu sara tiko ga mai na yasayasa vaka-Ra, ra qai tiko yani, ra veitui yani na iwasewase e loma. Sinia Naila, Tuku Tuivalu. Bula mai laka mataqali. Mai Vusuya Road, Nausori, voleka na iroro ni waqavuka mai Luvuluvu, da vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, a draki sa viavia marautaki ena vuqa na vanua. Baleta ni sa qai rawa ni taunuca, me rawa ni vakatawani na medawai era sa dreka tiko e vuqa. Na itukutuku mai na tabacakacaka ni Bokobuka, ena qai rogoci tale ga na itukutuku ena noda vanua ena 12 na kaloko ena siga levu edaidai, baleta na nodratou ivakaro ena vuku ni draki eda donumaka tiko ena gauna qo. Ia, ni sa tau tiko na uca, eda nuitaka ni na rawa ni vukea na nodra sasaga e vuqa me baleta na nodra iteitei kei na medrawai ga ena veisiga, vakabibi ni sa tekivu qo na vuli, ena gadrevi vakalevu na medrawai na luveda. Vakarorogo tiko yani qo ena valenibula e Suva, na CWM Hospital. Kalougata tiko na veiqaravi nikua, Seli Qalilawa, Qalilawa, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kei ira na wekamuni eda sa vakabula tiko kina ena veiyasai vuravura ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Mebre toka vakasarawa na loma ni koro vakatu, loma ni vanua yaco i sawa na moni rogoca. Vau vakairo, vau vakadaga, vau vakairo, vau moni rogoca. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai na loma ni tabara, Elesi Wong. Sema tiko mai ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu Elesi. Ni bula vinaka, ni bula vinaka mai Toga, Naqavoka e Rewa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veisiko, na vakabula tu mai ena veigauna eda sota ka sema kina ena Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, e sivi toka qo na 11 ena 20 na miniti mai Viti, ena gauna eke Santa Rosa, sa sivi toka qo na 4 ena 20 veimama na miniti. Sa vavoleka ni suka na cakacaka vei ira eso ka ra laki tekivu yani na yadra bogi ena yakavi edaidai, yakavi tiko ni siga Tusiti. Eda vakavinavinaka ni rawa ni da veisemati tiko ena bula vinaka, da rogoca tiko na veisau ni draki, na veisau ni cakacaka, na veivanua eda veitosoyaki kina edaidai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au a nanuma tiko ena noa meu vakaraitaka yani, meu taroga yani vei kemudou mai Toga, Naqavoka e Kuvai. Sa siki na kai, kevaka kina, ia, keimami sa na via vakaivotavota tale ga kina. Isa, o ira na tiko yani qori na gaunisala siro sobu i Koronivia. Dau volitaki toka i kea na kai. E lako yani lesu mai. Eda vakavinavinaka ni da veisemati tiko. Vinaka vakalevu Elesi Wong na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Dua na sere mo ni vakaivotavota kina me kena iVakalaga, Au Noqu iTalanoa, vei iratou na ilawalawa ena Ceva ni Cagi kei Nalavani ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. E tolu na Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. mataivagatagi ena tabacakacaka ni ovisa ena sere Buna na Isa Lai Buna. Na sere Nei Wame Waqa ni Sanini. Sa yali na wekada oqo, vakairogorogo tale ga ena veiqaravi ena noda vale ni walesi. Ka bulia na sere o Kini Tava, na iliuliu ni matabani ni mataivalu ena dela ni nona gauna. Vinaka vakalevu sara na vakarogo tiko mai ena siga levu edaidai. Nanuma meda sa gole mada vei Pastor Reverend Lal Mohammed, a vakamacalataka tiko mai o Maca Malugu na turaga oqo, ni o koya e makubui Sudaia. Ia, na nona itukutuku meda rogoca mada ena siga levu edaidai. Tukutuku yaga toka me baleta na talevoni, na talevoni veikauyaki eda sa vakayagataka vakalevu tu nikua. Kila e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga o na cawiriwiri tiko. Ia, na levu ga ni cawiri, na levu ni cacawiriwiri. Reverend Lal Mohammed, vinaka vakalevu Maca na vakamacalataka tiko mai na turaga oqo, na makubui Sudaia eda rogoca tiko kina nona ivakasala. Ka dina taucoko na talevoni. Ke sa sega na talevoni, da vaka eda yatayata mai, da yavavala, da sega ni rawa ni tiko vakamalua. Vinaka vakalevu sara na italatala, eda na qai rogoca tale e dua na nona ivakasala e rauta toka na veimama ni 12 ena siga levu tiko ga edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Noqu vanua meu talanoataka, au tiko ena loma ni kebara. Au wiliki mai na rua na yasana, sa i Kubuna vata kei Burebasaga. Sega sara na veiulu ni vanua, yawa sara na veitokai dua. Sa rauta meu vanua suasua, niu dra dodonu e loma ni bula. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara baci vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni niu kai vanua ca, ena kena luvuluvu a sauma. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili vacala. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara baci vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni niu kai vanua ca, ena kena luvuluvu a sauma. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili vacala. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili vacala. gauna divi mai Nausori, na italanoa ni tebara dau siliwa cala. Kevaka ena tau tiko na uca ena siga taucoko nikua mai Suva, ena bogi taucoko ni mataka. Ia, na siliwa cala na tebara. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Vakavinavinaka tiko ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena veivale ni bula. Vei kemuni na marama nasi, na sisita, na vuniwai. Ia, au kila sa yaco mai vei au na itukutuku ni o ni vakarorogo tiko, au kua mada ga ni cavuta yani. Sa cavuti oti rawa tiko mada ga na vale ni bula levu e Suva, na CWM Hospital, kei kemuni na kena liga ni veiqaravi. Kalougata na siga nikua na cakacaka kei na veiqaravi. Vinaka tale ga vakalevu na veikoronivuli. Sa tekivu tiko kina na vuli ena macawa oqo, ena tekivu na siga e nanoa mai Viti. Da vakavinavinaka ena iwasewase ni vuli dredre toka vei ira na luveda, levu na veitarogi era nanamaki tiko kina. Mai Ratu Kadavulevu ni mataka, na ituvatuva ena siga edaidai, na kena macawa ni marau ena donumaka tiko oqo, ena lai vakayacori na soqo mai koronivuli Ratu Kadavulevu. Ena vulagi dokai kina na turaga na Vunivalu mai Bau, Ratu Epenisa Seru Cakobau, me na laki vakaduri na vatu ni vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli. Ena vakaduri ni mataka mai koronivuli mai Delainakaikai. Ka na oti, ena qai saravi tale ga kina na nodra soli vukivuki na vuli bula vakaivakarau ena military cadets mai koronivuli ena siga ni mataka. Ena veika e namaki tiko ena macawa oqo, ni bera ni da qai vakacavara tiko yani na noda soqo ni marau ena Siga Tabu. Ia, e ke Santa Rosa, ena tiko tale ga na kena soqo ena vakayacori ena mua ni macawa oqo na ika13 ni siga, me baleta na marautaki ni yabaki 100 ni koronivuli mai Ratu Kadavulevu. Tei dua mada na kena ivakalagau ni bera ni qai vakuri tiko yani na noda vakarorogo. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. Talevi iko me mai vakalasalasa. Na dui kaikai era dau taleitaka. Vu ni nodra na kitaleva me ra sarava. Na veiobalavu vulavula. Obalabalavu vulavula. Kemu idivi na veibalabalavu vulavula. Niu vuka mai macawa au iromi iko. Kemu italanoa au kila ni dina taucoko. Na veibalabalavu vulavula. O balabalavu vulavula. Kemu idivi na veibalabalavu vulavula. Kemu idivi na veibalabalavu vulavula. Na veibalabalavu vulavula, na Bua ni Lomainabua, kei na domo ni vakatagi nei Apakuki Quramate. Vinaka vakalevu ni da sa vakalekata tiko qo na gauna ni rogo itukutuku ena 12 mai Viti, ena 5 na kaloko e Santa Rosa, ka na vakadeitaka tiko kina na itukutuku eso vata kei na itakitaki mai na tabacakacaka ni ovisa, ni bera ni da vakarorogo ki na itukutuku ena noda vanua. Bula vinaka John Rest, ena wavu levu e Suva, vinaka vakalevu, e nuitaki ni daumaka tiko na veiqaravi, dina ni tau tiko na uca ena koro turaga. Tai Sam, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Kainaka mai ni totoka tiko na veiqaravi, rogo vinaka na oya tiko e Nabou Pine Scheme mai Nadroga. Bula vinaka, cola vinaka Tai Sam. Akisi Tukana Guivalu, vakarorogo tiko yani ena Waila Treatment Plant e Nausori. Di Ciriawa, io, era na yadra kai, era na yadra. O Paul Moll, tukuna tiko ga mai o koya hi. Yawa. Naomi Whitman, isa io, vinaka vakalevu kemuni, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai e Niusiladi, tukuna mai o Naomi, au gade tu mai Rotorua ena macawa rua sa oti, au lesu tale mai Avondale, mai sota kaya e dua na wekaqu, na turaga ni Taveuni, mai Vakacegu toka, sa yabaki 91. Osooso toka vakalailai ena veivuke, sa qai galala toka qo Naomi, maleka vakalevu na veinanumi tiko mai, io, maleka vakalevu. Sivani Olo Lumelume, au le cola. Ie, tukuni mai qo ni katakata tu na draki na yasayasa vaka-Ra taucoko sara ga. Qari na uca qo e tau tiko beka ga e Suva kei na veivanua volekata. Sivani Olo Lumelume, cola vina. Salanieta Dikawa, bula vinaka marama naita, me ra nanumi tiko kina na turaga na marama nasi era veiqaravi tiko ena veivalenibula ena noda vanua, kei kemuni tale ga mai na veiyasai vuravura era veiqaravi tiko yani qo. Loloma levu mai vei Salanieta Dikawa. Ko Aiseru, ni bula vinaka. Au sa vakabula tiko yani qo vei Tawake Waqabaca, cola vina, cola vina. Sega ni cegu na tau na uca e Viti, e. Tawake, eratou tukuna tiko mai qo mai Nabou kei na yasayasa vaka-Ra ni daumaka tu na draki, katakata sara tiko na siga. Io, da vakavinavinaka, duidui ga na ka eda sota kaya tiko. Mitieli Bulanauca, na wekaqu. Bula re, bula re. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Miti. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena noda matanitu. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena palimedi. Vei Mitieli Bulanauca, na turaga ni Cakau ni Tabua. Da waraka toka na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Da rogoca qo e dua na sere ka da qai dewa yani ki vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. E kamica ga na kulu ni savea, e? Isa, ai ciba cea. Bula vinaka Elesi Wong. Tukuna tiko mai na marama qo, e taubi sara tiko ga qo na lagi ena tebara me vaka, ia au a vakataroga tiko ga yani na kai. E tukuna mai na marama qo, e siki sara tu ga qo na kai, kena draki. Vinaka vakalevu saka. Vinaka vakalevu saka ka Elesi. Vata kei Ela, ra Drekusa e ka tale tiko ga mai Auvu, taubi sara tu ga na uca qo i Suva. Sa loloma tu yani. Io, sa loloma tale ga yani vei kemuni. Da vakarorogo mada ki na tabacakacaka ni ovisa, vata kei Unaisi Mateiwai, na noda qaqarauni vei ira na luveda. Ena noda sa donuya tiko qo na itekivu ni vuli. Dua na kisi wale ga qo keitou qarava na gone cauravou lailai kalasi ono. Sa lai wawa basi, sa vodo, vanua ni wawa basi, e tomika o koya na isogo ni pakete na tin peanut, na tini ni pinati, koya ka kapa. Tawana o koya na taga, sa lai dabe loma ni classroom, vakayadra na qasenivuli, sega ni vakayadra. A tekivu tava o koya na ligana. Dua, rua, tolu, sa ra kai kele ira gone. Kau mai na gone qo, tarogi koya, "Tou na cava e leqa, tagane?" Ka sara koya, "O vinaka cake ga meu mate, o yau meu mate ga nikua." Baleta? Mataka lailai, e kaya o Na, meu solia yani vua noqu lunch box. Qai cava? Au a guilecava na noa. Io, a cava sa rau lai tavatava kina na ligamu? Tou na, e kaya mai vei au, keu a kila, keu se kidomoki iko ga nomu se qai sucu mai. E koya vinaka cake ga mo a mate laivi yani, o sa vamasira vakalevu noqu qavoka. Na iotioti ni vosa e dau tau vei gone ni bera ni lai vuli, ya sara ga na vosa ni veitataunaki vua. Na iotioti ni vosa e tau vei gone ni biubiu katuba ni vale ni gole i koronivuli, ya sara ga na vosa na kauti koya vuli na siga taucoko ya. Dua na gone yalewa e kau yani, e vosavosa cataki qasenivuli, vosa cataki ira gone. Dua na gone, "A cava e leqa vei iko?" Ka ko biubiu mai vale nikua, na ka ga e tukuni mai vei au ya. Ulukau, kauta mai na madua, a cavuti mai vua o Kuku, o Nau, ko rau se bulu mai na yabaki vica sa oti e keliraki, taqa vua qai. Na gone na maketetaka ga na nona vuvale ni curu i matamata ni koronivuli. Veitataunaki keda kina, ka bibi. Ia vinaka vakalevu, Una Mataiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Eda na rogoca tale tiko ga na itukutuku eso me baleta na leqa vata oqo ena itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Sa vakavinavinaka tiko yani ka vakanuinui vinaka tiko ena veiqaravi nikua, yaco tiko ga mai na itukutuku vakavinavinaka ni veivuke tiko mai na itukutuku ni draki e yaco tiko mai Viti kei na veivanua ni tiko kina. O Aisea Natogavou e kaya mai, cala vina maya. I Nadi ko, dra vina tu na siga, totoka tu na draki. Oya mai Nadi, vinaka vakalevu Aisea Natogavou, ena siga levu edaidai, era vakaraitaka tale tiko ga mai nodra vakavinavinaka eso, io, vinaka vakalevu tiko. Ni bula Laisenia Tonia Sau, Kalou ni bula vinaka, ena Korovou Fire Station, ena Vualiku kei Tailevu, katakata vinaka tu na siga. Oi, sa dina. Da waraka mada na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua e Viti, e 67 na gone era tovolea mera muduka na nodra bula se mera kukuna, me tekivu mai na yabaki 2022 me yacova na Julai ni yabaki oqo, 2024. Ra lewe 60 na gone era via kukuna. Mai na yabaki sa cavuti oti yani, 2022 me yacova na 2024, 67 na gone e Viti, e vakabibi tiko ga vei ira e tiko nodra yabaki ni bula mai na 13 ki na 17, era tovolea mera kukuna ena loma ni gauna oqo, na yabaki rua sa oti. E vakaraitaka mai na kauwai ena vuku ni tikina oqo, sa mai vakasavui tiko yani oqo na kena itukutuku meda yadrayadravaki tiko kina. E vakaraitaki tale ga mai ena tabacakacaka ni ovisa ni oqo ena rauta tiko ena veiyabaki e 213 na kisi vata oqo ena veiyabaki. E sa via bibi sara toka ya. Ka laki yacova sara na 244 ena 2019, o ira ka ra tovolea mera sa yalana ka tinia koso na nodra bula. E vakaraitaki mai na tikina oqo ena ministry ni bula raraba kei na nodra ministry na gone kei na marama, na meda veivuketaka na tikina oqo ena noda qaravi ira vakavinaka na luveda, meda vakila na veika e baleti ira, me rawa ni tarovi kina na leqa vata oqo vei ira na luveda ena gauna bolebole eda curuma tiko yani oqo. E vakaraitaki tale ga mai ni na rawa ni totogitaki e dua ki na 10,000 na dola me sauma kevaka e vakamakama vakaveitalia. Ena vuku ni draki eda donumaka tiko oqo, sa yavalati kina na kena lawa me rawa ni totogitaki e dua ena 10,000 na dola ena iyalayala sara e cake kevaka e kunei ni vakamakama vakaveitalia ka sega ni kerea na veivakadonui ena tabana ni bokobuka. Na tikina oqo sa nanumi me vakadreti tiko yani vei kemuni na wekada, o ni nanuma mo ni vakamakama se mo ni sasamaki, ke o ni sasamaki mada ga ena nomuni loma ni bai, o ni na vinakata ga na veivakadonui ni tabana ni bokobuka kevaka ko ni via vakamakama. Sa soli tiko yani oqo na ivakaro mai na National Fire Authority me baleta na tikina oqo me da qaqarauni kina, ni da sa rogoca ni levu sara tiko na kama kei na vakacalaka ena loma ni yabaki oqo, ka vakaraitaki mai ni dodonu me da sa kauwaitaka na veika eda cakava baleta na draki e mamaca ka soli tale tiko ga na kena ivakaro ena gauna oqo. Sa ono oti, ono na kama lelevu ena noda vanua ena loma ni vula vica sa oti, ka oka kina e tolu na kama Qai yaco wale sara tiko ga ena siga e nanoa. Ia, sa tukuni tiko mai na vu ni kama, baleta na vakamakama ga vakaveitalia, a sega ni qarauni, a sega tale ga ni kerei. Sa vaqaqai tiko na veitikina eso me baleti ira na veivale era a kama ena yabaki qo, me baleta na veika e vakayali kina na bula vata kei na levu ni lavo e vakayagataki me baleta na veivueti kei na veiqaravi ena tabacakacaka ni bokobuka. Kei na qito, e vakaraitaka mai o Mick Byrne, na dauniveivakatavulici ni noda timi ni vanua na Fiji Water Flying Fijians, ni ratou sa vakavakarau vakavinaka tiko ena gauna oqo. O ratou na lako i Japani ena mua ni macawa oqo me ratou laki sota kina kei na timi ni Merika, me ra lai sota mai na Prince Chichibu Memorial Stadium mai Japani, a ikuri tiko ga ni Pacific Nations Cup. Ka rau na semi final kina o Viti vata kei Mereke, na timi ni Japani e rau na qai sota kei Samoa. Ena noda timi ena sega ni qito kina o Adrea Cocani, baleta na nona vakatalaitani mai Teufaiva Park ena macawa sa oti, ni a vakadinadinataki na mataqali veivesu vakatabui e a vakayacora. A soli mada vua e dua na tikite dromodromo, e ratou sa qai lai dikeva vakavinaka na kena matabose, sa qai toroi cake kina na tikite damudamu. Na kena ibalebale ena sega ni qito o Cocani ena loma ni va na sotasota sa vakanamata yani kina oqo, ena sega tale ga ni lako i Japani. Ia, e vakaraitaki tiko mai ni ratou sa vakavakarau vakavinaka tiko na noda cauravou ki na semi final oqo na Pacific Nations Cup e tiko e Viti, ka ratou na saga me ratou na qaqa, me ratou maroroya tale mai ena yabaki oqo. Sa na tomani na vakavakarau ena nodratou a lesu mai Toga matanisiga ena mua ni macawa, ena siga e nanoa sa tekivu kina na vakavakarau me baleta na sotasota ena mua ni macawa oqo ena semi final mai Japani. E nanumi tiko ni na kaukauwa sara na sota oqo, baleta ni o ratou na timi e va e ratou na qito ena semi final oqo, o ratou na timi e ratou sa cabe cake mai ena nodratou dui wasewase. Ena tobu A, e rawata mai kina o Viti na nona poidi, ka sega ni vakadrukai kina. Karua o Samoa, ena tobu B, e cabe cake mai kina o Merika vata kei Japani. Rau oqo rau na qai lai sota tale ga yani ena Prince Chichibu Stadium mai Tokyo, mai Japani. E vakaraitaki mai ena dua na itukutuku ena veiyasai vuravura ni na draki e donia tiko oqo na vanua o Vietnam ena ceva i ra ki Esia. A vakaraitaki tiko mai kina na kaukauwa ni cagilaba kei na typhoon ka a laveta e dua na ikawakawa mai Vietnam ena macawa oqo. O Typhoon Yagi, na cagilaba kaukauwa duadua e se qai bau sota kaya na vanua o Vietnam ena loma ni 30 na yabaki sa oti. Sa levu sara na vakacaca, na vakarusai ni veika bula, na vunikau, vata kei na sala ni vakau itukutuku, na sala ni vakau livaliva, ka sa vakaraitaki mai ni ra sa sogo e vuqa na gaunisala, ka vakabauti ni na levu sara na vakacaca, baleta ni ra sa mate kina e 60 vakacaca, ka ra mavoa e 240. E nanumi tiko ni cagilaba oqo ena qai malumu ka ruru ena loma ni macawa oqo. Ia sa duatani sara na vakacaca e vakayacora ena vanua o Vietnam. Eratou mate, eratou lewe tolu na kai Isireli, eratou a lauva na mate ena yasa ni West Bank mai Allenby Bridge. Ka nanumi tiko kina ni ra yavala i kea na batikadi, ka ratou lauva na mate kina. Ia ni oti ga na ratou vanavana, ratou lauvana tale ga na veivana. Eratou mate taucoko. Kena itukutuku ni draki, draki ena noda vanua, da sa rogoca tiko na kena itukutuku, vakavinavinaka vei ira era veitaratara tiko mai kei na noda siteseni qo. Ena vuku ni tukutuku ni draki era vakauta mai. Yacova na bogi levu nikua ena noda vanua, ena tauvagauna na uca, na uku, na loaloa, ena Vuasuva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, na Colo kei na Vualiku ni Tailevu, na yasana o Ra, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, kei na veibaravi kei Cakaudrove, Taveuni, na Yatu Lau kei Lomaiviti, na veivanua tale eso ena draki mamaca koto ga. Ka na viavia batabata na bogi, ena rawa ni qai tau na uca ena yakavi. Na draki e se bera mai, e nanumi ni na sega ni veisau vakalevu. Tauvagauna na uca, kurukuru na vanua, e uku tiko ga na loaloa ena veivanua eso sa cavuti yani oya, ena Vuasuva kei Nausori, o Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na Baravi kei Cakaudrove, na yasana o Lau kei Lomaiviti, kei na veiyanuyanu volekata. Tauvagauna na uca se uaua na wasa, rawa ni voravora ena so na gauna, batabata na bogi. Foiaki Sea, ni bula vinaka na wekada mai Rotuma. Da rogoca tiko oqo na itukutuku ni draki ena noda vanua, e vaka kina ena kena veiyatu yanuyanu, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Baravi ni koro nei Gau. Mai butuka tu oqo ko i au. Nuku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni daraki wasawasa. Isa nomu koro ni vasuru i totoka. Veivale tuvaki vakamaqosa. Tokalau e liwa vatu na toba. Isa na tewa sa iko oqoroya. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawaqu i lecavi dina mai yaloqu. Kena toba niu dau sokota yani. Toba levu rairai lagilagi. Kilai tu e noda Viti Ailadi. Isa na tewa ko na tawaqu i lecavi. na sereka. Vakayatuyatu qo e lekaleka. Dua na siga au na qai laki taleva. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icovi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E na vakaivei beka na vakayagataki ni talevoni? Ko na talevoni veikauyaki da sa yadua tiko oqo, sa bau yaco vei ira na gone, na luveda. E dua na itukutuku e a vakaraitaka kina o Reverend Lal Mohammed. Da rogoca mada. Kila, e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. A sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga o na cawiriwiri tiko. E levu sara ga e sa ra caucawiriwiri tiko ena gauna oqo ena vuku ni talevoni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Reverend Lal Mohammed. Tukuna tiko mai o Maca Malugo ni na turaga oqo e makubui Sudaia mai Vanua Balavu. Sucu ka susu mai kina, qai lai vakaotioti yani na Kalavo i Nadroga, sa italatala tiko nikua. Vinaka vakalevu, da na qai rogoci koya tale ena aua ka tarava me baleta na iulutaga ena qaravi keda tale kina. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena sigalevu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Na lekaleka ni gauna, na kena kamica. Na veivuloi ni nomu itovo, au sika lutu kina. Mai uto levu lo, oqo e ka dina. Sega ni cegu na yaloqu, ni sega na gauna, o vosa vei au, ni bera niu gole. Na yacaqu wale ga, sa lewe ni noqu noke. Au na dei ena yalayala, sa noqu ibole. E maroroya na yacaqu, noqu lewa sa moce. Vadivadiva na yaloqu, e dua na gauna, e rawa vei au me daru malu saka. Ni mosimosi ga na soqo, ni kui tu na toka. E dina sara, ko ira na qase, nodra ivosavosa. Sa vaka na digidigi, na bani niu e loma. Na valenilotu levu duadua beka ena iwasewase ni vuravura oqo e a tara ena 1 na milioni vakacaca na dola ni Viti, ka rawa ni ra curuma e 1300 na ivavakoso. Na yaca ni valenilotu na iVolasiga Chapel. Era tara na vuli oti mai Ratu Kadavulevu ena loma ni 15 na yabaki, mai na 1996 ki na 2010. Na delana ka dabe toka kina na valenilotu oqo na yacana o Dugu Nasau. Duguca Nasau. Na kubu ni valenilotu ki Loqi e qara yani ki na wasawasa Donuiovalau kei na yatu Lomaiviti. E vakasamataka ni o koya oqo na valenilotu cecere duadua beka ka ra tara na vuli oti mai Ratu Kadavulevu sa kedra ivakananumi tu edaidai. Na sasaga oqo e sega ni rawa wale ga kina na valenilotu, ia e kauti ira vata mai na lewe ni vuli oti ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura me ra mai duavata ka taurivaki tiko ga kina na ibole ni koronivuli da dui mate ga ena noda ucu ni vatu. E kaya na petereni ni soqosoqo, ni noda isoqosoqo, qase levu vakacegu sa yali, na italatala Manasa Lasaro, ni a tekivu na sasaga oqo ena so ga na cakacaka lalai ni solesolevaki me yacova ni sa qai tete yani na kena itukutuku ka laki tara sara na valenilotu me yacova ni vakacavari vakavinaka ena loma ni 10 vakacaca na yabaki au sa cavuta tiko yani oya. Era nanuma eso me qaravi mada eso na cakacaka ni sa rui sau levu na valenilotu. Ia era mani vakadonuya na kena vo, sa mani tara kina na iVolasiga Chapel sa duri tu nikua. Era cau kina na vuli oti, era tu ena loma ni colo kei ira mai na veiyanuyanu e Viti ena noda veiyasana, kei ira mai Niusiladi, mai Ositerelia, mai Mereke, ki Urope, kei na tokalau e loma. Era duri na matamasumasu, ka ra lolo, ka ra masulaka, ka ra cakacakataka na kumuni iyau oqo me baleta na cakacaka vakaitamera era a qarava. E liu e a dau veitokiyaki tu na lotu mai Ratu Kadavulevu, keimami sa donuya yani oqo. A dau vakayacori voli na lotu ena Ratu Cakobau Hall, volekata na vale ni lali. Sa qai toki ki na vale ni kana, ena vale ni soqo ka tara ena 1962, a vakayagataki tale tu ga me vale ni kana e dua na kena veimama. Na lotu e vakayacori ena ikarua ni veimama. Ia na vuli kila ka, sa bau dua toka na ka. Na icabocabo ni soro oqo e nanumi me sa qaravi tudei kina ka kakua tale ni veitokiyaki na sokalou me vakaraitaka na kena bibi ka yavutaki kina na sasaga oqo me vakadeitaka na bibi ni bula vakayalo ena nodra susugi na gone ena dua na itikotiko ni vuli me vakataki Ratu Kadavulevu. Sa qaravi tiko na vulici ni tovo ni cakacaka, na vulici ni veika vakavanua, na cakacaka ni liga, na vuli cakacaka me vaka na cakacaka vakamataisau, carpentry and joinery, na idinia, kei na vakayagataki qele, kei na ikuri yani na meke, na serekali, na italanoa kei na itukutuku makawa vakaviti. Ia na gauna sa tara kina na iVolasiga Chapel, sa tokona kina na bula vakayalo me tiki ni nodra bula vakavuli na gone. Na valenilotu oqo ko na iVolasiga e a vulagi dokai kina o Josaia Voreqe Bainimarama na Prime Minister, e dua ka vuli oti tale ga mai Ratu Kadavulevu. E a laki dolava na qase levu vakacegu na italatala Ame Tugaue ena ika29 ni siga ni vula o Me 2010. E kaya na peresitedi ni vuli oti ena yabaki oya, o Sakea Seseru, ni ratou qarava na kena vuli, na veiqaravi kei na veivakani ena siga ni soqo na iwasewase o Verata, ena nona lewa na turaga na Ratu ena gauna oya sa bale, o Ratu Ifereimi Ravoka, e dua ka vuli oti mai Lodoni e a curu yani ena 1961. E kaya o Sakea Seseru ni veivuke vakalevu ni ra sa tu e vuqa na vuli oti ena veitabana vakamatai, ka ra tu tale ga ena veitabana vakamatanitu, na kabani kei na veivanua ni cakacaka. So era qarava na cakacaka vakagonedau, so era vakayagataki qele kei na bisinisi. Ka sa rawa tiko kina ni kumuni na iyau me baleta na valenilotu oqo. Era veiliutaki tale tu ga ena veivanua turaga eso ka ra vuli mai Ratu Kadavulevu. So era cakacaka vakamatanitu ka ra duavata me ra sa musuka e tauya 20 na dola dua na vuli oti ena veisaumi kece, ena veisaumi vakamacawa rua me nodra cau. Sa musu sara ga mai na veivanua ni cakacaka era tiko kina. Me rawa ni vagolei vakatabakidua ena tara ni valenilotu. E vaka kina o ira era cakacaka tu ena tabana eso me vaka na mataivalu, na ovisa, ka ra tu ena veiyasai vuravura ena ilesilesi ni cakacaka. Sa vakadinadinataki tiko eke na nodra duavata e vuqa ena cakacaka vakaitamera sa qaravi tiko mai Ratu Kadavulevu. O ira na turaga kei na marama, dui matatamata, era dui kaikai me tokoni kina na vuli ni kawa iTaukei edaidai kei na veigauna mai muri. Au a tarogi Sakeasi Seru, na peresitedi ni vuli oti ka a veiliutaki tiko ena tara valenilotu, se sa vakanamata ki vei ko Ratu Kadavulevu. Sa oti taucoko na sasaga ni qaravi vuli e vinakati kei na vanua me ra vagolei kina na gone sa laki vakacavari oqo ena tara ni Naivolasiga Chapel. Ni sa yabaki 100 na koronivuli ka da vakananuma tiko oqo, e nuitaka tiko o Sakeasi Seru ni na dei tiko na koronivuli ena veivakarautaki e qaravi tiko, vakauasivi ena vulici ni cakacaka. E dodonu me yadrava na matanitu me tudei tiko na makete ni cakacaka vei ira era sa rawata mai na nodra ivola ni cakacaka mai Ratu Kadavulevu. Kevaka e veisau na makete, sa na rawa ni vakatawayagataki kina na nodra vuli na noda gone ena mataqali cakacaka era vakarautaki kina mai koronivuli. E dodonu me sotavi ira tiko na makete ni cakacaka ni ra sa qarava mai na kena vuli. Sa vaka e veisau na rai ni matanitu ena gauna oqo. Baleta ni sa golevi tale beka na mataqali cakacaka e valenivolavola. Sa vaka e biu vakatikitiki na cakacaka kaukauwa ka tarai, ka dau yacana tu na blue collar jobs. E vica na yabaki sa oti a sogota kina na matanitu na nona volau ni tawaqa mai Nasiliva, ka sa kauta laivi kina e dua na ivurevure ni lavo, na ivurevure ni yau vakacakacaka ena noda vanua. Na mataqali vanua ni cakacaka vakaoqo era vakayagataki kina na vuli mai Ratu Kadavulevu. Era vulica sara ga mai koronivuli. Ia kevaka sa kau tani tale, era na qai laki vakacakacakataki evei, se na qai laki yaga ki vei na veika era sa vulica? Eda sa raica tiko oqo na veika e sa tara na cakacaka ena noda vanua e Viti. Ni sa sogo na volau ni tawaqa, era sa sasaga tale ga yani na gone era biu vuli mai ki na veimaketi ni cakacaka ena taudaku kei Viti. Era sa tiko kina nikua. Na gauna e gadrevi tiko kina oqo na cakacaka vakamatai vakaivola edaidai, era sa tauri tale tiko na tamata cakacaka mai vanua tani, ena veivanua vakataki Sri Lanka, era sa tiko oqo e Viti. Era mai konitarakitaki tale ena mataqali cakacaka ka ra vulica ga na noda gone mai Ratu Kadavulevu, ka sa tu vei ira na kena ivola kei na kena koroi. Era sa qai laki vaqara tale na cakacaka o ira na noda gone ki vanua tani. Eda rogoca ni sa lailai tiko na liga ni cakacaka ena noda vanua e Viti. Ira sa gole tiko vakayauyau na noda gone ki vanua tani. Sega wale ga ena cakacaka ni liga tara, baleta na qasenivuli, era sa gole tale ga yani kina na vuniwai, o ira na matai, na idinia, Ka bau tale ga kina vei ira era cakacakataka na veitabana e vuqa era sa veitosoyaki tiko oqo ena noda vuravura. Sega wale ga ni yaco tiko e Viti kei vanua tani, sa yaco raraba sara tiko ga ena noda vuravura. Kaya o Sakea Seru ni a curu yani ki Ratu Kadavulevu ena 1966. Gauna oya sa daumaka sara toka kina na veiqaravi mai Ratu Kadavulevu. Au a vakaraitaka tiko vua na keimami kakana, na suvu raisi o Waicala. Ia sa rawa toka kina na mamau nikua. Ka donuya yani o Sakea Seru era sa kana vuaka vavi vakarua ena veimacawa. Au sa qoroqoro, au kurotaki liga. Sa yawa sara oya. Ni sa vavi ga ena vale ni kuro mai Ratu Kadavulevu na kedra madrai kei na mataqali kakana vaka oya. E tutu yadua sara me keimami bau rawata mada ga ena gauna keimami tiko kina mai kea. Ia sa toso na gauna. A toso na gauna ka toso tale ga na vuli, na lesoni raraba e taurivaki o koya vata ga ka vakayagataki tiko e Viti, jokaravi na vika, na vosa vakavavalagi, kei na cakacaka tale eso. Ena nona vuli oti mai Ratu Kadavulevu ena 1971, a laki curu sara o Sakeasi ki na tabana ni vakau itukutuku na Telecom Fiji. A sega ni biuta mai na koronivuli ka laki gole tale ki na dua na vanua, sa laki vakaraitaka wale ga kina na nona ivola ni vuli ka rawata mai Ratu Kadavulevu, eratou sa tauri koya sara. Sa i koya tiko ya na nona ilakolako vakacakacaka, lai tekivu mai Bolatagane me laki saga kina na nona diploma, a qai lesu mai ni oti e tolu na yabaki. Ni yaco ga mai e lesu tale me laki tovolea me rawata mai na nona bachelors ena electronics, na cakacaka vakalivaliva. Ka lesu tale mai me mai cakacaka, sa totolo sara e kea na toso cake na itutu vakacakacaka me yacova na Chief Operations Officer. A toka ga ena Telecom Fiji o Sakeasi me yacova ni sa lesi me liutaka na kabani oqo ena itutu vaka Chief Executive Officer. Lewe vica tale era curuma na veimataqali cakacaka vaka oqo ka ra yaco sara ki na kena ivakatagedegede cake. Sakeasi Seru e a curu tale ga ena veimatabose eso me vaka na Airports Fiji Limited, na Fijian Holdings Unit Trust, kei na Fiji Sports Council. Oqo na ivakaraitaki ni veisusu mai Ratu Kadavulevu. Ka vuqa sara era curuma na veitabana vakacakacaka tale eso ni oti na veisusu mai Delainakaikai, me vakataki Alifereti Cawanibuka, Alipate Naiyorosui, Waisea Davuiqalita, na italatala qase vakacegu Manasa Lasaro, Josefa Dulakiverata, Solomoni Sila, Isireli Cawaki, Lasarusa Waqa, Josefani Bola, Joji Takape, Marika Gaunavou, Malakai Waqanokonoko, Kolinio Musuka, Ana Savocea, Filimoni Jitoko, kei na vuqa tale. Eda kilai ira eso era cavuti tiko oqo na yacadra ena ivakatagedegede ni nodra cakacaka kei na kedra yaga ena noda vanua. Au sa tinia, ena 2017 e a dola kina e Suva na Lodoni House, e dua na valekau ni soqo kei na bose, ka sa tiko voli qo ena koro turaga. Na vale qo e a basu mai koronivuli ena gauna sa vagalalataki kina na bure kau makawa keimami se vakayagataka ena gauna oya, me ra sa laki tawana yani na veibure vovou. Ka sa toki mai na kau kei na iyaya ni vale, oka kina na kava, ka soli yani ki na veikoro voleka ki Lodoni. A sa qai mai tara ena vale ni soqo oqo na Lodoni House na bure 29, ni na kila tiko eso. Ka sa mai nodra isotasota tiko edaidai na vuli oti ena nodra isoqosoqo, kainaki ni tu vinaka na kau vata kei na qele kei na kava. Sa mai tara ka sa dabe toka kina e Suva e dua na vale ni soqo vinaka sara me yaco tiko kina na bose ka ni veivakatorocaketaki baleta na koronivuli kei na veika e nanumi me vakayagataki kina. Au se tei cegu toka mada e ke me yacova na noda gauna ka tarava. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Somebody ucu mai, ucu mai, ucu mai. Ko Ratu Kadavulevu. Somebody cere tu mai. Wadelai na kaikai, Lodoni mai. Lodoni mai. Lodoni mai. Somebody duatani mai vei au. Na nomu ivakarau. Qito ko kei na dau. Vuli sa vakacagau, sa matalau. Sa matalau. Sa matalau. Na bure vabure tagane kece ga. Ucu ni vatu au na mate mai kea. Degei kei sukuna, mafu mosi vei au, oi lei cakau. Oi lei cakau. Oi lei cakau. Au dau boletaka wasoma. Noqu Kalou, noqu vanua. Qai ai muri qore, simply the best, Nadina. Nadina. Mana e Nadina. Sa iko ga na tinaqu mo kila. Au na valataki iko tiko ga. Na belo sa vuka ya, me laki kauta mai na qaqa. Na qaqa. Au sa vakalesuya noqu vakavinavinaka. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver yaga mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na italanoa na isereserevi me baleta na sevusevu dredre. Au vakamacalataka tiko e vica na itukutuku baleti Ratu Kadavulevu. E vakayacori tiko ena macawa oqo na kena soqo. Ni mataka era na soqo tiko mai Ratu Kadavulevu mai koronivuli. Ra tiko kina na vuli oti kei ira na vulagi sureti. Ira tale ga na gonevuli me laki vakaduri kina na vatu ivakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli o Ratu Kadavulevu ena vulagi dokai kina na turaga na Vunivalu mai Bau, Ratu Epenisa Seru Cakobau. E baleta na isema ni koronivuli ki na yaca oya na Ratu Kadavulevu, ka vakayacani tiko kina mai Lodoni edaidai mai Delainakaikai. Na itukutuku ni koronivuli au sa vakamacalataka oti yani. Na Ratu Kadavulevu e vakananumi kina na Vunivalu mai Bau, o Ratu Penaia Kadavulevu, ka vakatokayaca kina na koronivuli qo, na nona lewa me sa toki yani ki Tailevu na itikotiko ni veiqaravi ni yasana o Tailevu, ka laki dabe mai Lodoni e muri, sa qai vakatokayaca kina vei ira na koronivuli me vaka eda sa kila edaidai. Ni mataka na vatu ivakananumi ena laki duri kina mai koronivuli. Laisenia Tonia Sau, Kalou bula vinaka, ena Korovou Fire Station, sa vovoleka sara tiko yani Lodoni. Ena Vualiku kei Tailevu eratou kaya mai ni katakata vinaka tu na siga. Eratou tiko ga qo eso na wekana, Vesikula, o Gadrodro, o Watanasio, Tonia Sau, o Tuvou, o Vonovono, o Cavunisautu, o Lesi, o Qata, e vakarau tu qo na wellness. Dua beka na vuli lekaleka. Vinaka vakalevu, tabana ni Bokobuka mai Korovou. Joti Suluka, vinaka vakalevu mai Yacata, oi, sa dede, wali yaca tiko se sa vakaivei na taravale mai Yacata. Era sa mai cegu toka qo na mataisau me va na macawa, sa vakava oti na vale ni lotu, era tara tiko qo na mataisau mai Yacata. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Apimeleki Drau, cola vinaka mai ya, e sema koto ya ko e i Ba, na koro Sasa mai Ba. Ni bula vinaka, oqo na Radio Bula Duavata e San Francisco e kauti keda vata mai. Rorogo mai na walesi ena bogi, ena bogi, a leqa levu me vukei, me rogoci. Ki Taveuni na degei me soko voli, soko voli na lotu levu ena bogi me ciqomi. Veisau na nona kosi, ucui ucu me wavo, na Tuvalu e rau sa ciri vakavoli, Isalei a wakaciri, e omu veimama voli, ma voli na waqa mai, dua tale na koloni. Kidacake na mataka ni siga kadua, siga kadua na kaibua, ni degei me ra nunuva. Na daliwaya e vesuraki vakaukauwa, kaukauwa me sa tu ina vakaciri vanua. Na yali kece na kaibua, na pasidia era lewe vuqa, rau yali na vuniwai rau lewe rua. O Somo eda masu ki vua na Kalou bula, Kalou bula era sa me bula kece i vanua. Siga Tabu ni qai karobo ena bogi, ena bogi e Sinai, a malau lei ni sa sogovi. Vakaitavi era mai wavolitavoli, wavolitavoli caudre tiko na itaba ni koloni. Veivakadinadina ena wasa Pasifika, na itaba me vakau yani vei ira ni moce vinaka saka na cakacaka ena yalodina, yalodina e bula na matanitu levu o Vitia. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau Dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602, me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vakalevu e vuna, nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vuna nomu sa galuvi au. Rogoca mada ena takitaki mai na tabacakacaka ni ovisa ena siga levu edaidai, mai vei Unaisi Mateiwai. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi me moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qai va. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiro ni butako. Ia vinaka vakalevu, e vinaka meda qaqarauni tiko na itubutubu, da kauwaitaka eso na ivakasala. Qori sa lai tukutuku tale mai na tabacakacaka ni ovisa ena so beka na gacagaca ni noda veiqaravi ka dodonu meda kila vakavinaka. Da na vakavakarau tale tiko ga yani kina vakavinaka. Sa tekivu na vuli mai Viti ena veikoronivuli, na ikatolu ni wasewase ni vuli sa tekivu ena macawa oqo. Nuitaki ni tekivu vinaka vei ira na gone na noda veitataunaki vata kei na noda ivakasala, na noda veisusu. E vinaka ke sa vinaka mai vale na qai lai vinaka i koronivuli, ka da vakavinavinaka tiko kina ena siga levu edaidai. E rawa ni da veisemati tiko, sa viavia yacova sara tiko ga oqo na yakavi era sa suka mai eso ena noda vanua oqo, e Santa Rosa, San Francisco, kei na veivanua volekata. Ka nuitaki ni da na veisemati tiko ena veitataunaki ni tabacakacaka ni ovisa, me vaka eda sa rogoca oti tiko oya. Sa 1 na kaloko. E vakaraitaki mai ni 67 na gone era a tovolea me ra muduka koso na nodra bula ena gaunisala ni kukuna mai na 2022 ki na 2024. Ena maliwa ni yabaki e cavuti yani oya, e 67 na gone e Viti era tovolea me ra muduka koso na nodra bula ena vuku ni veika ga era sotakaya. So beka na vakasama ga e tu vei ira, ka kainaki ni 79 na pasede vei ira oqo era gone yalewa. Mai na 2016 ki na 2021, eratou vakaraitaka na ovisa ni 1276 na kisi ni kukuna eratou taura rawa. Na ivakatautauvata oya ni 213 na kisi e ratou taura rawa ena veiyabaki ena tabacakacaka ni ovisa. Laki yacova na 2019, sa laki toka sara ena 244 na kukuna ena dua na yabaki. E vakalevu tiko oqo mai na Muaira kei Viti Levu. E vakaraitaki tale tiko ga mai ni kauwai vakalevu na Ministry ni Marama, Gone vata kei na Bula Raraba ena tikina oqo, ka kerea na noda veivuke, meda veivuketaka ena gaunisala ni kukuna, e nodra gaunisala eso e sa sega ni tu vinaka na nodra vakasama, sa basika mai na veilecayaki, sa lekaleka sara na gaunisala era sa raica rawa. Kevaka eda veivuke, eda na rawa ni vakamamadataka na icolacola kei na nodra nuiqawaqawa me vukei ira kei na nodra bula. E vakaraitaka mai na tabana ni Bokobuka ni rawa ni totogi e dua ki na 10,000 na dola kevaka e kune ni vakamakama ka sega ni vakadonuya na tabana ni Bokobuka. Ko na vakamakama e nakiti. E vakaraitaki mai ni tabu, e tabu vakalawa ka cala vakalawa na vakamai ni benu kevaka e sega ni vakadonuya yani na tabana ni Bokobuka. E tu vakalawa ni na lai yacova sara na 10,000 na dola na kena itotogi e dua e vakamakama vakaveitalia. A soli tiko mai na ivakaro ena National Fire Authority me baleta na tikina oqo, ena kauwai e baleta na kama ka vakabibi ena draki mamaca eda donuya tiko yani oqo. E vakaraitaki mai ni yaga meda kauwai kina, ka ni rawa ni yaco kina na mavoa kei na mate, ka vakayali kina na iyau lelevu ka sau levu sara vei keda. E se vaqaqai tiko ena gauna oqo eso na kama ena loma ni vica na vula sa oti. Me yacova mada ga mai na siga e nanoa, na siga ga e nanoa, e yaco kina e tolu na kama. Ka sa nuitaki tiko ni rawa ni da na veivuketaka. Ia vei ira na kama era sa vaqaqai tiko ena gauna oqo, e nuitaki ni na vakamamadataka na icolacola kevaka eda maroroya na lawa ka tukutuku yani ki na tabana ni bokobuka kevaka eda vinakata meda vakamakama. Keda vakayacora sara mada ga ena noda loma ni bai, e vinakati ga kina na veivakadonui ni tabacakacaka ni bokobuka. Na draki mamaca eda donuya tiko oqo, ena rawa ni totolo sara kina na tete ni kama kei na vakacaca. Ki na qito. Sa vakaraitaka mai na noda dauveivakatavulici ena Fiji Water Flying Fijians, ni ratou sa vakavakarau tiko ena gauna oqo ena ilakolako ki Japani ena sotasota ni semi-final me baleta na Pacific Nations Cup. Sa na sega ni lako e Andrea Cocagi, baleta na cala ni veivesu vakayacora mai Teufaiva Park mai Toga ka cemuri kina ki tuba. Ena calata e va na qito. Ia e kaya o Mick Byrne ni yalodei tiko, ka ra yalodei tiko na cauravou ni ra na lako yani me ra laki sota vata kei na timi ni Mereke mai na Prince Chichibu Stadium mai Tokyo mai Japani. O ira na noda cauravou ena gauna oqo era bula vinaka tiko, sega soti ni levu na mavoa, era sa vakavakarau tiko oqo mai Nadi ena nodra lesu mai Toga matanisiga ena mua ni macawa. Ka ra sa laki vakavakarau toka oqo ena vakaukauwa yago ena siga enanoa ka vaka kina edaidai. E a liu na timi ni Viti ena nona tobu, na tobu A, sega ni bau druka vakadua, ka na lai sota kei na timi ni Mereke ena 10 na kaloko ena siga Vakarauwai oqo, na sigalevu ni siga Vakarauwai oqo, ena rara na Chichibu Memorial Stadium mai Tokyo mai Japani. Ni sota tiko na timi ni Viti kei Mereke, e rau na sota tale ga na timi ni Samoa vata kei na timi ni Japani, o koya ka a liu mai ena tobu B, ka rawata kina na ulu ni covi e sega ni a se bau druka vakadua. O Toga vata kei Canada e rau na qai valataka na ikalima ni tutu. Ki na veiyasai vuravura, e vakaraitaki tiko mai na nodratou a lutu ki wai e vica na motoka ena dua na ikawakawa ka vakaleqa na cagilaba levu ka vakacaca tiko oqo mai Vietnam, o Typhoon Tagi. E vakaraitaki mai ni levu sara na vakacaca oqo, na cagilaba levu duadua se qai bau vakilai mai Vietnam ena loma ni 30 na yabaki. Sa mate kina e 60, eratou sa mavoa e 240. Babale na duru ni livaliva kei na kau ni walesi. Sa dredre kina na veitaratara, babale na veikau lelevu ka ra vakarusai eso na veivale, era mate kina e dua na iwiliwili e 60, ka vuqa sara sa sega na nodra vale ena gauna oqo, baleta ni sa vakacacani ena cagilaba. E salavata kei na so tale na vakacaca lelevu ka yaco mai Vietnam ena macawa oqo. Ki na itukutuku ni draki. Yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua, ena uku na loaloa, tau vagauna na uca ena Vuasuva kei Nausori, mai Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, na colo ni Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na Baravi kei Cakaudrove, na veivanua o Volekata, ka vaka kina na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. Na yanuyanu o Taveuni e sega ni galala kina, ni na tau vagauna na uca ka na uku na kena loaloa, bula toka na cagi tokalau cevaceva ena batabata na bogi. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki me baleti keda, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na itukutuku ena veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Me baleta tu na luvu vakaloloma. Ena ilakolako ni Labasabasa ni lotu me rawa na taro, vakavuna nona mai leqa tu e wasawasa. Ucu ni nuku na vanua me ra vodo kina. Tu siti ni qai na me cake tu na siga. Sinai na matasa, nodra mai veitalatala, me sa mua tu na yadi ula i Labasa. Au mai rogoca ni rui malumu na draki ni wasa. Vakavuna me sinai sara na usana. Kena ruarua na tamata, turaga kei na marama, ena daveta mai kila ni na saluvu na waqa. Kawa na siga sa luvu tu na yadi ula. Ra kalo vata me ra sasaga yani ki vanua. Ena nodra saqa na bula, ra tagi voli ka ra osivaka, ni ra sa mai bulu koto e loma ni wasa. Toloi tara i Salei noqu vakamau. Yalovinaka mo nanuma noqu itatau. Ke ko sa mani cabe bula, me ra nanumi noqu ka bula, noqu tui rara tale ga me vakasuka. Kurabui tu ko Viti rarama. Ni cabe bula mai noqu sa toloi tara. Ni sa ivovo ni marama vata kei na turaga, ena ilakolako mai Vikovia ki Labasa. Isa, isa keitou dau vakananuma. Ra biu tu na gone se kovei me susugi ira. Ni koto mai na tiki ni qele, e dodonu me ra bulu kina, ena sewa ni ra mai bulu tu e Wasaliwa. Ni koto mai na tiki ni qele, e dodonu me ra bulu kina, ena sewa ni ra mai bulu tu e Wasaliwa. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ooh-wee! na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Siga rekitaki na siga edai. Numeri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavawai. 202.0 tiuni sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani. Were yatana da vakavoutaki. Ra maqusa na veiwekani. Kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai Malaude ni sa mai dola tale. Au le na Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena siga ni mataka e sa na vakaduri kina mai Ratu Kadavulevu na vatu ivakananumi ni yabaki 100, koya ka marautaki tiko oqo e Viti kei na veiyasai vuravura. Ena vulagi dokai kina na turaga na Vunivalu, Ratu Epenisa Seru Cakobau, me baleta na isema ni koronivuli ka ra vakatokayaca vei Ratu Penaia Kadavulevu Cakobau na Vunivalu sa bale. Ka na qai laki vakayacori na tayabe ni vuli valu kei na bula vakaivakarau ena yakavi ni siga ni mataka mai Ratu Kadavulevu. Ena ika13 ni siga ena mua ni macawa oqo ena vakayacori tiko kina na kena soqo ni vakayabaki 100, e vakananumi kina na yabaki 100 mai koronivuli, ena vakayacori ena 5 na kaloko ena noda gauna i ke, 5 ki na 7, ena Holiday Inn and Express and Suite, 9175 B West Stockton Boulevard, ena Elk Grove, California, 95758. Vata kei na nomuni soqo ni katalau masumasu, na cell naba 2 ena ANCF, ena vakayacori tiko ena 1315 Pacific Avenue, e Santa Rosa, California, 95494, ka o ni sureti kece tiko kina na lewe ni soqosoqo lotu oqo vata kei ira na wekamuni mo ni gole yani kina ka laki vakaitavi ena veiqaravi kei na masumasu i katalau ka na vakayacori kina. Oqori na irogo mai na vale ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Rogoca, rogoca, noqu sere ni vanua, noqu sere ni vanua, ni rogoca, rogoca mada. Na noqu sere ni vanua, noqu sere ni vanua, ni rogoca, rogoca mada. Oqo na noqu sere meu bau tukuna. Yavusa o Burenitu, yasana o Serua. Ratu Timoci na toki liuliu ni yavusa. Turaga ni koro i Lai, koro Tabua. Meu vakamacalataki au sara. Tuba o Somosomo, o Toka e yasana. Nona ni draki ca, bau vakaruru ni waqa. Vakalidi maravu ni dau draki vinaka. Vitu na tokatoka au kovuta vata. Cabe na rakura sa guilecavi na vasu ni vanua. Kei ira kece na kena kawa bula. E veiyasai Viti kei yasai vuravura. Vinaka vakalevu na Colaivua. Mai meda toso vata, noda vanua meda cibitaka. Na bogi qori dina na yacana, na yavusa o Bureni tu e Serua. Toso mai, me du toso koto ga, na ledu sere ni vanua me na latu ga. Toso mai, me du toso koto ga. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. sere nei Tune Eranamua, na Cina Drokadroka mai Lautoka, kei na Baravi ni Vono ni Matari mai Kadavu. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai kina. Bula vinaka i Qalo i Wasa, Miniasi, bula vinaka Malo, mai na vanua turaga o ni sema tiko mai kina, yanuyanu Saua, Tubou, Lakeba mai Lau. Na iVakatawa i Tubou, Miniasi Qalo i Wasa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. O Apimeleki Drau, cola vina, sema koto yani mai Sasa, mai Ba, Kesa Kuru Matalaba, ni da se tiko ga mai Ba, bula re, bula re Auvu, vinaka vakalevu na vakasigalevu totoka tu na draki, e. Ia, ni dou vakasigalevu ga mai keri. Na kena gusu qori na kete qo. Qo ga na koro Nobu House, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai kina Kesa, George Suluka, sa vakaivei. Io, vinaka vakalevu weka, sa qai oti toka qo na vakasigalevu qo mai Yacata qo. Oti toka na vakasigalevu Gavule. Isa. Vaka dou sa sega ni loloma o kemudou. Ia sa lako tu ga na veisureti, dou sa veisureti tu ga mai, dou sa vakayagataka ga mai keri keimami mai mamau eke. Yadra vinaka, Tevita Vauqali, loloma tu yani Lautoka ga qo ena iKabula, vinaka vakalevu kei Lewa Daveta Walu, Eli Maina Isa, vakanananu sara ga i Kadavu. Vakanananu sara i Kadavu na wekada qo, vinaka vakalevu, Kadavu toka ga qo, sega ni bera. George Suluka, vinaka vakalevu na sere, dou sa vakaisaisa toka mai. Keimami sa mai vakaisaisa tale ga na vakanananutaki tiko ga na ugavule. Kei na ivakasigalevu vinaka ni vakayagataka tiko ena sigalevu edaidai. Na gauna sa vo e 22 na miniti me 2, na gauna mai Viti. Vo e 22 na miniti me 7 na kaloko ena gauna eke Santa Rosa. Io, vinaka vakalevu na sema tiko mai, da vakarorogo itukutuku ena noda vanua. Ia, da vakarorogo mada vei na italatala Lal Mohammed. Na serea ena cava e tukuna, e moce na sipi se moce na ivakatawa? Se o cei e sese vei rau? Na sipi se sese na ivakatawa? Na italatala Lal Mohammed. The lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua. Se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda via kaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. A maleka na dredre. E sega ni rawa lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou cava qo, wiliwili. Our census has gone down, the Methodist Church. A mai vica, 200,000. Na gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Wu, tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai. Na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mada na ka ni sere qo. Emeni? Emeni. Vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed. Da na vakarorogo ina itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na ulutaga ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. E 67 na gone era tovolea mera muduka dole na nodra bula ena kukuna mai na 2022 me yacova na yabaki oqo ena vula o Julai, e 2024. Qo na iwiliwili ni gone era tovolea mera sa muduka koso na nodra bula. Ka levu e tiko na nodra yabaki ni bula mai na 13 ki na 17. Levu era sa saga mera vakamavoataki ira, se mera vakatauimatetaki ira. So era sa via saga sara na kukuna. E 79 na pasede vei ira oqo era gone yalewa. Mai na 2016 kei na 2021, e vakaraitaka mai kina na tabacakacaka ni ovisa ni 1276 na kisi ni kukuna, me baleti ira na noda lewe ni vanua e Viti. Sa soli vakasala tiko na tabana ni bokobuka ka vakaraitaka ni kevaka e dua e via vakamakama me qai tukutuku rawa yani me ratou vakadonuya rawa na tabana ni bokobuka. Kevaka e sega, ena rawa ni vakacalai vakalawa e dua ni vakamakama vakaveitalia ka na kena itotogi e 10,000 na dola. Eratou vakaraitaka tiko na tikina oqo na tabana ni bokobuka, e tu vakalawa na tikina oqo. Baleta noda qaqarauni, sa rui levu na kama e yaco tiko ena noda vanua. Ke nanumi na draki mamaca eda curuma tiko oqo, sa soli vakasala tiko kina meda qai qaqarauni na lewe ni vanua ena vuku ni kama, kevaka eda via sasamaki me vakamakama, meda qai tukutuku yani ki na tabacakacaka ni bokobuka. E vakaraitaki mai ni sa saga tiko oqo na noda isoqosoqo ni rakavi saumi na Rugby League Fiji, ena Fiji Bati, me vakacurumi lesu mai o Jarryd Hayne, na noda cauravou ka tiko mai Australia. Eda kila na kena itukutuku ni a lewe tale tu ga ni Fiji Bati. Ia, a mani curu ki vale ni veivesu, ni a vakadinadinataki vakalawa ni a vakasaga vakaca e dua na marama. Ia ni sa oti sa lai tiko mai vale ni veivesu, sa qai bolea na vakatulewa ni mataveilewai, ka qai talaci kina na nona kisi, ka sa rawa ni na mai vakaitavi ena Pacific Bowl Tournament ena vula o Noveba, kevaka e vakadonuya. Na veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni ratou lewe tolu na Isireli e ratou a lauvana mate ena West Bank mai na Joritani. E kainaki ni ratou a lauvana mate na lewe tolu oqo ena ikawakawa ka yacana na Allenby Bridge. Ena ikawakawa ya eratou a takosova tiko kina na uciwai na Joritani mai na West Bank. E dua na turaga vakaiyaragi e a qai takosovi iratou, me gauna sa kele kina na nodratou lori, sa qai sobu mai ka vanalaki iratou na cauravou ni Isireli. Ia ni oti sara ga ya, a lauvana mate tale ga o koya ka vanavana. Kina itukutuku ni draki. Draki ena noda vanua mai Viti me yacova na bogi levu edaidai. Ena uku na loaloa, tauvagauna na uca ena vua Suva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, Nadolo kei na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, Naceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na Baravi kei Cakaudrove, Taveuni, na Yatu Lau kei na Yatu Lomaiviti. Ena uku tiko kina na loaloa, tauvagauna na uca. Na veivanua tale eso e daumaka tu na draki, e draki mamaca, ena qai rawa beka ni tauvagauna na uca ena yakavi edaidai. Se uaua na wasawasa, bula sara toka na tokalau cevaceva, ena voravora na wasawasa ka batabata na bogi. Foyaksea, oqori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ni draki ena noda vanua, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Kei Sitiveni Raturala. Ena qai kasani na ina, na noqu vakanuinui vinaka, au vola tu vakaivola, yalomi sara tu vakamaqosa, tawa tu e loma ni tavaya, kacivi voli ga e wasawasa. Yabaki 1984, mai ga meu mua ki Suva, cagiliwa koto vakarauta, tavaya qo me kasa ki na sauca. Yabaki 1989, a tavaya sa qai kasa dina. Saumi lesu mai na ivola, e kasavi e boto ni kova, au a gade voli ni sereki, na yacaqu ko Elisapeci, au se sega tu ni vakawati, mai Nelesoni, Niusiladi. Au sauma lesu na ivola, noqu weli au tilotilova, mo gade mai Aqipeli, mo donuya mai Niusereki, au se cauravou tale ga, kua ni leqa se kotaka ya. Bula rua au na yaco yani, daru sa na laki vakawati, isa ni wili ka sauleqa, au a lasutaka noqu lewa, au sa vakawati oti tiko, mo vakadaroya nomu siko. Au vunitaka sara na ivola, e qai toboka na kina ni koa, tukuni lesu ena keveli, mo vosoti au Elisapeci, saumi mai ena marau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau. Da vakarorogo tale mada ena tabacakacaka ni ovisa ena siga levu edaidai vei Unaisi Mateiwai. Me baleta na maroroi ni keda itukutuku ni da maroroya na lawa. Da qaqarauni vakavinaka ni sa tekivu tiko qo na vuli, ena vinakati me lai cava ena cakacaka. Da rogoca mada qo. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na Uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu ono, fomu vitu, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogosogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya ena lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Ia, da vakanananu toka mada i kea, ni da talaci ira tiko se kidavaki ira na luveda me ra lako yani ki vuli se lesu tale mai. Da raica tiko yani na veika sa tu e matadra me ra na qai qaqarauni kina. Oya Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Bula vinaka Enele Kotoilakeba. Bula vinaka Enu. Na vakalevu na iloloma mai Korovou. Vakavinavinaka vakalevu. Savirio Vuata, bula vinaka. Qo ena tabacakacaka o Majuju. Na iwasewase o Nadroga, sema tiko ga yani na itikotiko ni cakacaka e Delabia, ena koro Nayawa mai na Sigatoka. Savirio Vuata na kena italatala. Sa dua mada na ivakalagau eke, eda na qai vakacavara tiko yani na noda gauna ena 2 na kaloko. Tuamamutou koya na luve ni Colo na Lemadurara, ko Nasolo na gusu ni Wailevu ko Baqa Darakota. Tuamamudou na luve ni Votua Matimatai ni Qulu na Cua, ena Rawarawa Matiruvia na gusu ni tuba. Na kalekale ni Vunioqoloa kei Samudaku i Oga. Ni bula vinaka Nes Waqa, vata kei Wini Kasio, Di Leba Tavatava, Colavina, Colavina Seki, Colavina, Colavina, Jonathan Nasa, Colavina na Momo, Uluvuce Veitayaki, Joeli, ni bula vinaka mataqali. Vakacegu vinaka tiko. Vakacegu vinaka tiko na siga levu edaidai kei kemuni na veiqaravi. Keirau sa na tatau eke, me yacova na gauna eda na qai sota kina ni mataka. Ni kalougata tiko na veiqaravi, me cagi donu na veiqaravi ena siga edaidai. Ni sa moce. Nodaru veitalatala, au mai duri taudua tu ka lako. Ni kai au na rarawa, ena levu ga ni vakanananu. Au a sega ni kila, sega na cava me yaco na sota tale. Ko na dei e lomaqu, mo nanumi nomu veiqaqani masu. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Ni mateda vakalevu na yaloqu, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yaca ya. Kua sara ni nanuma ni na guilecavi iko vakadua. Isa na kemu itaba e vu ni koto ena boto ni utoqu. Au na dina vei iko me vaka na nomu vosa ni tatau. Mo yalovinaka sara, kua ga ni lai guilecavi au. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yaca ya. Gauna cava sara beka sa na yaco na veikune tale? Noqu vakanuinui mo na lesu bula tale mai ki vale. Au na masulaka tiko ki vua na Tamada mai cake. Me yaco na sota bula ka Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.